Алирза Саидован шиир «Зи лезги чӀал». Чилин кӀаняй вацӀ ва якӀан финалди, рикӀин къеняй ивидин дам феналди, халкь кьве патахъ кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач. Сазни жедач симинал гъам хьуналди. Лезги мектеб Эминан тӀвар авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр. Чи ватанди хайид туш, я зи халкьди хвейид туш. Чаз машгьур я кьил фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалгъан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, жалгъандал, лезги чӀал тир, лезги чӀал. Зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам.